Mosambike hakarak apoiu Timor-Leste iha área dijitalizasaun hodi hafasi servisu iha administrasaun públika. Kuarta ne'e, delegasaun ida husi nasaun Mosambike hasoru malu ho Prezidente Repúblika José Ramos Horta, hodi hato'o sira-nia inisiativa atu apoiu Timor-Leste iha área dijitalizasaun. Loro Horta ne'ebé akompaña delegasaun ne'e hateten, Mosambike iha inisiativa atu apoia Timor-Leste iha área dijitalizasaun, tanba bele hafasi liután servisu instituisaun Estadu sira, liuliu iha atendimentu ba dokumentu importante sira. Delegasaun iha interese ne'e esplora área e-government. Timor-Leste agora sai membru ASEAN. Entaun, iha nesesidade halo dijitalizasaun ba ministérius, universidades, ne'e? Por ezemplu, Timor iha pasaporte, BI, karta de kondusaun, kartaun eleitór, por ezemplu. Iha ASEAN presiza dijitalizasaun centralized, kriasaun ne'e data system. Entaun, prontu, ekipa ko'alia kona-ba ne'e, posibilidade halo kolaborasaun ho governu Timor, ne'e, para apoia Timor área dijitalizasaun, setór públiku, mas também ekonomia. Agora kompañia bá halo proposta ba governu, ne'e? Depois, klaru, tenke ba Konsellu de Ministrus, depois, depende, karik implementasaun bele halo de tinan de 2027, ne'e? Janeiru, fevereiru. Mas, klaru, depende Konsellu de Ministrus, ne'e? Durante ne'e, kooperasaun entre Timor-Leste ho Mosambike konsentra liu iha área estratéjika sira hanesan edukasaun, saúde no justisa. Mosambike fahe koñesimentu sira iha área hirak-ne'e liuhusi interkámbiu tékniku, formasaun profisionál no apoiu ba dezenvolvimentu institusionál nian, bazeia ba ligasaun istóriku no mós hanesan nasaun membru CPLP. Agostinho da Costa, Simão Ximenes, GMN.